Ruḥ. Sewwan-aɣ lqahwa a Xdiǧa. Ih, a Ḥesri. Dayen, teɛgeb-aneɣ ṭumubil. S ṭumubil d tiɣimit. Yerna ḥara. Buh, buh, a Ḥsen. Limer i yesɛa ṭumubil am tinna, tani win ad taguni d yesɛa ara gganeɣ. D Ṛebbi d acu yexdem uɣyul, yekkes-as acciwen. Acu d-tenniḍ? Nniɣ-as kan ad d-nṭerḥ ad tesɛeḍ lha. Wa Ḥsen, waqila mačči d i yeddiɣ ussan-agi, neɣ? Ala, tinna d taberkant. Aw, ur tecfiḍ ara a Dda Yidir? Win ten-yesɛan deg udrar, ur yettagad aẓaɣar. Mazal wwḍeɣ ncallah ad nṭeq. Ur d-nniɣ ara. Immekta-s-d Ḥsen, neɣ mazal-itt-id? Iḍelli kan i s-ssawleɣ, ilaq ad d-tas. Bɣiɣ ad teḥḍer i tmeɣra-iw. Lferḥ aseɛdi, ur nesli ara. Ay anu textareḍ a Ḥsen. Tasedda d-iṛebba baba-s, taqcict d nnefs.